Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүбүт эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэрэн анал таһаарытын көрөҕүт биһиги Горнай улууһуттан эһиэхэ анаан Манчаары оонньууларын сындатабыт. Бүгүн от ыйын ахсыс күнэ, чэбдик чэппиэр саҕаланна, уһуктан сэргэхсийэн биһигинниин бииргэ буолун диэн көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Онтон бүгүн Россияҕа дьиэ кэргэн, таптал уонна бэриниилээх буолуу күнэ бэлиэтэнэр. Бу күнү биһиги 2008 сылтан ыта бэлиэтиибит. Уонна оттон история быыһын сэгэтэн көрөбүт буоллахха, бу күн 1900 сыллаахха Сергей Зверев Кыыл Уола, олоҥхоһут, тойуксут, РСФСР уонна Саха СССР культуратын үтүөлээх деятелэ күн сирин көрбүтэ. Итиэннэ Мир алмаастаах трубкатын арыйбыт дьахтар, геология, минералогия билимин хандьыдаата, геолог Наталья Кин 1917 сыллаахха уонна 1925 сыллаахха Саха национальнай көтөр компания хуорун дирижерунан үлэлээбит РСФСР уонна Саха СССР үтүөлээх артыыската Феврония Баишева бүгүн күн сирин көрбүттэрэ. Көрөөччүбүт торуга төрөөбүт күннээхтэр эмиэ аҕыйаҕа суох буолуохтааххыт. Эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥүтүүмүтүнэн биһиги эҕэрдэлиибит. Итин оттон дьэ бүгүн Манчаарын көрөн салгыы биһиги ханаалбытыгар быһа бииргэ көрөөрүҥ. Ол курдук хасыры 9 чаастан мас рестлиҥҥэ быһа эпиир буолуоҕа. Бу күрэхтэһиини эһиги МВК Саха ханаалыгар көрөөрүҥ. Манна дьүөрэлии чэпчэки атлетика күрэхтэһиини эмиэ көрүөххүт. 9 чаастан оҕунан ытыы күрэхтэһиитин эһиги Мааман ханаалыгар көрөөрүҥ. Күнүс 12 чаастан Кылыыга күрэҕи НВК ханаалыгар, күнүс 2 чаастан мас рестлиҥҥэ күрэхтэһиини НВК Саха ханаалыгар итиэннэ тутум эргииргэ күрэхтэһиини Мааман ханаалга көтүппэккэ көрүҥ. Киэһэ 4 чаастан оҕунан ытыыга бу абсолютно бастааһыҥҥа күрэхтэһиини Мааман ханаалга көрүөххүт. Итиэннэ киэһэ 7 чаастан Саха телевидениетын ханаалыгар Кырсаада Куо диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэҕи уонна киэһэ 9 чаастан биһи ханаалбытыгар Манчаары оонньууларын күннүгүн көтүппэккэ көрөөрүн диэн көрөөччүбүтүн барыттан ыҥырабыт. Бу курдук эһиэхэ анаан биһи хампаанньабыт айар бөлөҕө күннэтэ сырдатарга үлэлэһэр. Оттон күн бэҕэһээ Манчаары оонньуулара Үбэ биир спартакиада үөрүүлээх аһыллыытын тэрээһинэ Чыпчаал стадионугар буолан ааста. Бу туһунан бу, бу тэрээһиҥҥэ биһиги корреспондеммыт Дая Барашкова сырытта. 21 түгүлү тыллар Манчаарыбыт оонньугутугар сахалыы ньиргиччи уруй! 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 Объявляю 21-е национальные игры Манчары открытыми. Күрэхтэһии былааҕын Чыпчаал стадиоҥҥа киэн туттар спортсменнарбыт туттулар. Уус Алдан улууһун биир тарбахха баттыыр бөҕөһө Евгений Арыллыы төһө да көрөөччүтэ суох ыытылыннар үрдүк таһымҥа оҥоһулунна. Туран, о, наһаа үчүгэй. Үөрүүлээх арыллыыга Россия спордун министрэ Олег Матицын, Россиятааҕы Олимпийскай кэмитиэт бэрэсидьиэнэ Станислав Поздняков аан маҥнайгыларын бииргэ Саха сиригэр үктэниилэрэ дойдубут регионнарыгар спорт күүскэ сайдарын өйүүллэрин мэктиэлээтэ. Я желаю всем здоровья, благополучия, процветания республики, красивых побед и удачи всем. Россия вперед! Уруй! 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 Айхал! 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 Үөрүүлээх арыллыы театрализованнай программата Корнай улууһуттан төрүттээх саха народнай суруйааччылара Семен уонна Софрон Даниловтар айымньыларыгар олоҕуран сурулунна. Сценарийын Яна Байгожаева, худуоһунньук Екатерина Шапошникова, хампаһыытар Евгений Тазетдинов уонна да атыттар бэлэмнээтилэр. Арыт сылайбыт сүрэхпэр эн сүүрүгүҥ сайан киирэр, оччоҕо дьэ тэбэн кэлэр ол сүүрээнтэн эрчимирэн. Буунтуйар муҥур түгэннэр эн күөх отун Манчаары оонньуута быдан өр хурулунна мин биир хыл анараа өттүгэр номнуо билэр этим бу үлэни ылсыахтаахпын үлэлэһиэхтээхпин диэн онон анаан-минээн Мытаахха бу ини-бии Даниловтар дойдуларыгар тиийэ сылдьыбытым ханаабар оттон маннык бэйэм утумнааччы кинилэри утумнааччы саха суруйааччыта буоларым быһыытынан кинилэртэн көҥүл ылан кинилэр үөскээбит төрөөбүт сирдэригэр уоттарыгар сылдьаммын онуттан бэйэтэ эмиэ туспа сакральнай били биһиги итэҕэлбитигэр сахалар итэҕэлбитигэр сыһыаннаах иннэ туспа сыһыан баар. Ити уһуйааччылар өрүү ини биһи умнубаппыт хаһан даҕаны. Онон оттон кинилэртэн алгыс ылбыт курдук ананан бараммын бу үлэбэр иилээхтик уонна оттон ханаан бөҕөх этэ, оннук хайаан даҕаны туох эрэ тыыппалаах дьоһун түмүктээх буолуо диэн. Онуттан бу режиссербар мин махталым муҥура суох. Тоҕо диэтэххэ, бу аҥардас сценарист эрэ фантазията кини баҕарбыт баҕата буолбакка эрэ бу манна чуолаан режиссер кини хайдах көрүүтүнэн бу сценарист киниэхэ сиэттэрэн, кини эппитинэн, кини көрбүтүнэн онно өйөбүл тирэх буолан уонна оттон били дьайыыны барытын бу илбистээх имэҥнээх тылга онно онно тиһэн тылга тиһэн сахабыт тылын сүмэтин сүмэтин туһанан оноттон дьоҥҥо-сэргэҕэ туох эрэ туһалааҕы, туох эрэ дириҥ суолталааҕы, үйэлээҕи тиэрдибит киһи диэн санааттан ылсан оттон биһи үлэлээтибит. Манчаары оонньуулара Олимпиада чыпчаалын дабайарга өссө биир үктэл буоларын бу дьүһүйүү туоһулаата. Сүрбэ биирис Манчаары оонньууларын уотун горнайдар олохтоох ууларыгар Александр Контоевка эрэннилэр. Күммүт муҥутуур түгэнигэр чугаһаатар чугаһаан үрүк сүүрбэ сыл ааста. Онон кырдьык даҕаны бу биһиги республикабыт биир муҥутуур кыайыылаахпыт. Онон билигин бу кыайыылаах кыайыбыт этэ билигин дьону Манчаары оонньуутун уотун ыйарын дьоллоох түгэнин болҕойобут. От ыйын 11 күнүгэр диэри спортсменнар 12 көрүҥҥэ илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Урукку кэмҥэ биирдиилээн көрүҥҥэ бастыыр эбит буоллахтарына, билигин түөрт бөлөҕүнэн хамаанданан бастыырга дьулуһуохтара. Дая Барашкова, Георгий Григорьев, Арсен Степанов. Ити курдук үөрүүлээх, долгутуулаах Манчаарын дьонун аһыллыытын биһиги күн бэҕэһээ көрөн ааспыппыт, онтон Дая Барашкова сүрэтин көрөн аһардыбыт, онтон бу күрэхтэһии саҕаланыа иннинэ биллэн турар от ыйын төрдүс күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас сиригэр-уотугар умайбыт Манчаары оонньууларын уотун эстафетатын көрсүү үөрүүлээх тэрээһинэ буолан ааста. Бу туһунан кэлэр сюжекка Иван Яковлев кэпсиир. Манчаары Баһылай төрөөбүт алааһыгар Арыылаахха саҕыллыбыт сүрбэ биир оонньуу уота хас да биэрэстэни айаннаан Бэрдьигэстээх ытык сирин булла. Бөдөҥ спортивнай тэрээһин уотун Дмитрий Горохов бөлөҕө арыаллаан аҕалла. Аатырбыт сүүрүү курукку да өттүгэр үгүс тэрээһин сүрүн бэлиэтин өрө көтөҕөн тиэрдэн турар. Бу да сырыыга кини оонньуу уотун тутан аҕаларыгар итэҕэйбиттэриттэн үөрэр. Бары бэлэҕит, маннык миссияны толорор киһи 10 километр буоллун, 100 километр буоллун, 1000 километр буоллун Һин биир эппиэттээхтик сыһаннаан сыалгын толорорго Дмитрий кытта өссө биэс сүүрүүк уоту арыаллаатылар. Урукку сылларга сүрүн бэлиэни үгүс улуус дьонугар-сэргэтигэр көрдөрөн ааһар эбит буоллахтарына, быйыл биллэр биричиинэнэн Мэҥэттэн Дьокуускайынан быһа Горнайы буллардылар. Ол да буоллар аара суолга оонньуу уотун уруйдааччы-айхаллааччы үгүс диэн эстафета кыттыылаахтара үөрэ кэпсииллэр. Уһуолга баран истэхпитинэ атастаһыыга үгэс буолбут тугунан традициянан хаартыскаҕа түһэн махтанан бэйэ-бэйэбитигэр алгыс тыллары этэн атаарабыт. Сүрдээх чэпчэкитик үчүгэйдик сырыттыбыт. Хаамай норуоппут биһиэхэ итэҕэйбитин курдук уоппут төлөнүн уотун умулларбакка кэллибит. Дьэ бу мин бүгүн Хүрбэ вирус Манчаары оонньууларын уотун тутан турабын. Эстафета кыттыылаахтара уопсайа 300 километры сүүрэн бу Бэрдьигэстээххэ чугаһаатылар. Хас биирдии сылдьыбыт нэһилиэктэрин ахсын бу маннык анал бэлиэни тиһэн истилэр. Оттон бүгүн киэһэ Бэрдьигэстээххэ Манчаары оонньууларын арыллыытын туоһулаан бу уот Чыпчаал стадиоҥҥа сандаара умайыа. Иван Яковлев, Павел Пахомов. Билэрин курдук быйылгы Манчаары оонньуулара уратылаах, ол курдук хас биирдии күрэхтэһии көрөөччүтэ суох ааһар. Маныаха Манчаары оонньууларын спортсменнарын өйүүргүтүн билэрэҥит күндү көрөөччүбүт эһиги биһиэхэ социальнай ситимҥэ Болельщики игр Манчаары биитэр Манчаары оонньууларыгар бииргэ диэн хэштегинэн бэлиэтээҥҥит таһаарыҥ, биһиги ону хайаан даҕаны күндүктэрбитигэр уонна сарсыардааҥҥы таһаарыбытыгар сырдатыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Уонна санатабын, НВК Саха канал сыһыарытын эһиги Android, iPhone төлөпүөннэргэ Google Play-тан, App Store-тан бор босхо хачайдаалаҥыт көрүөххүтүн сөп. Маныаха эһиги НВК Саха, Якутия Хүрбэ түөт уонна Мааман каналлары быһа бииргэ харгыһа суох көрүөххүт. Төһө даҕаны эпир түмүктэннин, Манчаары ньууларын түһүлгэтин эһиги анал балаһаҕа хаһан баҕар булан көрүөххүт. Онтон бу Горнай иһигэр спортсмены түмсүбүтчэ федеральнай программа иитинэн сарсыардааҥы сэрээккэлэ саҕаланнылар. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөхэй. Спорт норма тур сүрбэ биир федеральнай бырайыак бэйэтин дойду устун айанын Бэрдьигэстээхтэн саҕалаата. Ол курдук бүгүҥҥү сарсыарда Бэрдьигэстээх киин болуоссатыгар эти-сиини чэбдигирдэр сарсыардааҥҥы сэрээккэттэн саҕаланна. Хас күн ахсын спорду таптааччыларга, чөл олоҕу өрө тутааччыларга анаан Саха сирин биллэр спортсменнара, тренердэрэ нэһилиэнньэ барар аҥатыгар сөп түбэһэр хамнаныылары көрдөрүөхтэрэ. Хамсааһыны Манчаары аатынан Саха төрүт киинин дириэктэрэ Гаврил Махнычевскай саҕалаата. Хасырдаҥ сэрээккэ үрдээх туһалаах диэн өйдүөххэ наада буолла да. Киһи этин хаанын сайын уһуннарыахтаах, тыылланыахтаах, уонна бүгүн үлэ күнүгэр буоллун, күннээҕитигэр күн уже бэлэм буолуохтаах. Ол иһин бу зарядка билигин биһиги бэйэм сөбүлүүр хамсаларбын көрдөрдүм. Уонна тон уопсай уһуктуу кырдык интенсивный аяк мүнүүтэ интенсивный тугун хэракатын биэрэн бараммыт, сүүрэн бараммыт уже тылланааһыҥа, тардыныыга, растяжкаҕа тоайтаран бу хамсаныыны биһи оҥордубут. Бу проект булааны бэйэтин хүрүн ыла буолар. Олимпиадаҕа барар биһи спортсменнарбытын поддержкалааһын, ону кытары нэһилиэнньэни физкультураҕа уонна спортка сыһыарыы. Тэрээһини биир бастакынан Бэрдьигэстээх нэһилиэгин хаалыктаах хаамааччылара сэргээн, сүр көтөҕүллэн үүммүт күнү көрүстүлэр. Манна коллективнай зарядкабытын наһаа үчүгэй. Онон бары зарядкалааҥ. Сарсыардааҥҥы зарядка киһиэхэ энергия бэр, өйүн-санаатын дьаарыстыыр, идиэйэлэр киирэллэр, дьону кытта кэпсээтэҕин, онон били барыгытын сарсыардааҥҥы зарядка ыҥырыахпын баар. Манчаары оонньуулара бу бырайыакка киирэригэр Саха сирин салалтата үгүс киэҥ хабааннаах үлэни сыл устата ыытта. Салгыы Россия биэс регионнарын кэрийэн дойдубут тэбэр сүрэҕэр тиийиэ. Федеральный проект СНЖ, он существует уже не один год. В этом году появилась идея осуществить проект СНЖ Тур. В нескольких городах он должен быть. Это Якутск, это начало. В данной истории мы вдвоем являемся инициаторами этой ситуации, чтобы это случилось в Якутии. Было проведено много работы вместе с администрацией республики, вместе с министром спорта. Это удалось осуществить, что, собственно говоря, этот проект сейчас здесь. Если здесь все получится хорошо, то в следующие года это уже ежегодное мероприятие с кучей активностей, с большим спортивным праздником. Он может как интегрироваться уже в какие-то мероприятия, как здесь, например, в игры Манчары, так и проходить сам по себе самостоятельно. Субу кэмтэн ылата түөрт күн устата хас сарсыардахсын сэттэ чаастан Кыайыы болуоссатыгар бука бары баҕалаахтарын сэргэхситэр сарсыардааҥы сэрээккэ үөрэ көрсүө. Адлена Тастырова, Геннадий Матвеев. Ити курдук араас улуустартан кэлбит спортсменнар хасыардахсын түмсэннэр, хасыардааҥы хамсаныылары тэҥҥэ бииргэ оҥороллор, онон эһиги көрөөччүбүт эмиэ хасыарда өттүгэр сэрээккэлэргитин умнумаҥ. Онтон биһиги биэриибитигэр салгыы ыалдьыттарбытын көрсөбүт, ол курдук билигин биһиги хасыардааҥы биэриибитигэр кыттыыны ылар Нам улууһун хамаандатын бэрэстэбиитэлэ Павел Гаврильевич Иванов, кини Нам улууһун спорт салалтатын салайааччыта буолар. Павел Гаврильевич үтүө хасыарданан. Үтүө хасыарданан. Павел Гаврильевич, оттон дьэ бу Горнай тутуугар эһиги хас буолан кэллигитий, төһө бэккэ айаннаан кэллигитий? Том билиҥҥи туругунан бу карантин бириэмэтэ буолан, туох хас биирдии группаҕа уонна хамаандаларга бартын квоталаан тураллар. Ол курдук биһиги бу иккис группаҕа 60 спортсмен уонна 12 тренер уонна делегация диэн буолар. Ол аата уопсай 12 киһи. Баһылыкпытын уонна бу туох баһылык холбуйааччытын кытта уопсай 12 киһи буолабыт. Ото бу кыттааччыларгыт хаастырынан көрбөх орто хаастара билигин төһөнү? Билигин бу Манчаары уратыта диэн тон туох бар возрастной категория барта бар диэххэ сөп. Кыра оскуола оҕотуттан орто саастарыгар уонна бу бэтэрээн саастар диэн улата дьөрдөнтөн үөһэ спортсменнарбыт кытта сылдьаллар. Биһиэхэ улатан ити үс возрастной группа барта бар. Улата билигин элбэх киһилээх спортсменнарбыт сүрбэ саастартан диэххэ билитиэххэ итинник. Хас көрүҥҥэ билигин дьэһэ бэлэмнэнэн кэллигитий уонна бэлэмнииллэргэ тупсанан хайдах аастылар? Биллэрин курдук билигин пандемия кэмигэр үгүстэргэ да ыарахан буолбута, спортивнай саалалар да хабыллан турбуттара, онохоттон иһин биир мэһэйдэр үөскээбит буолуохтаахтар. Эрээр тонча хас көрүҥҥэ киистэрдии кэллигит? Биһи бу Намулуун хамаандата иккис группа 11 көрүҥҥэ кыттабыт. Сыллаан соруктаан кэллибит 11 көрүҥҥэ. Биир көрүҥмүт только за медаль киириэхтэрэ. Сөп улата уопсай квотатыгар аҕыйах зачеттара аҕыйах буолуо, ол гынан баран ити 11 көрүҥҥэ бартыгар кыттыахпыт. Сөп, онтон бу ити этэн аарбытын курдук карантин бириэмэтигэр объектар, спортивный объектарбыт хабыллан турар диэбит буоллахпытына, биһи сорох өттүтүгэр утары бараммыт бу Манчаарыга кыттыахтаах спортсменнарбытын былырыҥаттан дьарыктарын сүтэрбэтэхтэрэ диэн бэлиэтиэххэ наада. Онон онтон любой бу араас дьарыкка хайыыларыгар тон объектарын индивидуально арыйан хайаан бэлэмнээппит диэххэ сөп. Ото бу Манчаары ньууругар кыттар опыттаах диэн дьоҥҥут састаап көтөр төһөлбөхтөр? Ити ровно итинник кэпсэтии буолбута. Ким төһөр дьарык бу Манчаары кыттыбыттара инде. Холор бүгүн Юрий Афанасьевич Эверстеп диэн бар. Многоворияҕа представителлиир, бэйэтэ Дыгын оонньуутугар бастыҥ сылдьыбыт бэтэрээммит буолар. Кини бу Манчаары оонньуутугар кыттыбыта ровно быйыл төрдүөн сыла буолар эбит. Бу быйылгы Манчаары, Бэрдьигэстээххэ буолар Манчаары. Итинник курдук биһиги бу үйэлэр тон спортка олохторун анаабыт дьоннорбут элбэхтэр диэн билэтиэххэ наада. Наммат хамаандатыгар итинник эттэлиин бэдээллээх ветераннарбыт манна бааллар. Тоҕо гына баран үксүлэрэ туохтар дьахха представителинэн көрүҥ аайы хамаанданы халааччынан кэллилэр. Ото бу мандат тахмыһыт наҕаны көрбүкү була бэтэрэттэн хин биир тэҥҥэ түһэ дьиэҕитинэн көрдөххө хин биир атын улуустар эмиэ дьэ ох курдук оҥостон кэллэхтэр эти. Маныхаттан дьэ төһө олох мэтээли хомуйуохпут диэн дьэ бэйэҕит бөлөххүтүгэр эрэнэ сылдьаҕытый? Маннык дьэн девизтаах кэллибит. Биһиги туох миэстэбитин онтон сорох спортсменнар бэйэлэрэ нуччалыы эттэххэ перекидка диэн буолбуттара. Бу аҕай хонуктааҥыта диэли перекидкаласпыттара. Биһиги девизпит оттон туох дьэн главное участие диэн нуччалыы эттэххэ главное участие диэн буолбатах. Главное результат туох дьэн кыайыы туһугар диэн барта. Оннук хамаандабыт кэллэ. Онон сыспа буоллахпына хамаандабыт тон үчүгэй буолла улахан аҥаараттан мэдээлгэ тиксиэхтээх диэн. Задача оннук турар. Онон оннук кыайыылаах буоларга биллэн турар иһин биэртэн дойду дьоно тирэх буолар буллаачы. Онтон дойдубут дьоно тирэх буолаллар. Оннотон бу спортсменнарбыт хорсун санаалаах буоланнар бу ыарыы бириэмэтигэр тохтообокко ким эрэ дьиэтигэр, ким эрэ залга кэлэн, ким эрэ бэйэтэ бу айылҕаҕа сылдьан эрчиллэн диэби курдук бэйэлэрин тон хайаатаатахтара дьэ. Бэйэлэрин бэлэмнэнилэрин тохтоппотулар диэн бэлиэтиэххэ наада. Онно Тугуна түгэнэн туһаҥын Павел Григорьевичтан дьэ дойдун дьонугар ыҥырыыгын оҥоруоххун эбиттэн билигин барыта онлайн ааһар, онон күөх экрантан арахсыбакка көрөн олорор буолуохтаахтар. Там бастаан туран бу биһиги Олоҥхо десантыгар түстүбүт, Олоҥхо диэн ааттаах десантка, онно бу халалтатыгар улахан махталбытын тириэрдибиппитин баҕарабыт. Наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр, бартыгар утары бараллар, туох баарын улас тиийбэтин улассан, көмөлөһөн, ону кинилэргэ бу тэрийээччилэргэ уонна бу Горнай улууһун халалтатыгар дьонугар-сэргэтигэр махталбытын тириэрдэбит уонна биллэн турар бу күөх экранынан көрөр Наммыт улууһун дьонугар, сэргэтигэр, дьоммутугар, дьиэ кэргэммитигэр күүскэ биһиэхэ ыалдьан дьоҥҥутугар, спортсменнаргытыгар бу балейдыргыт, күүс-көмө буоларгыт биһиэхэ тирэх буолуохтаах кыайыыга. Кыайыыга дьулуурга онон эһиэхэ эмиэ өссө биирдэ түгэнэн тынаан махталбын тириэрдэбин. Дьэ, оннук Павел Григорьевич, оттон ити курдук. Хим биэрэттэн бэйэтин дойдутун дьонугар ыалдьыбат көрөөччү диэн хуох буолуохтаах, онон тэһиэхэ эйигинни сирэйдээн хамаандаҕытыгар ситиһири баҕарабыт, оннуттан инникитин да бу кыайыы көтөллөөх спортсменнарга төрөттө көстүөхпүттэн биһэринэбит. Ситиилэри. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэри анал таһаарытын көрөҕүт. Бүгүн биһиги дойдубутугар дьиэ кэргэн, таптал уонна бэриниилээх буолуу күнэ бэлиэтилэр. Бу күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн өрөспүүбүлүкэ ыалларыгар аан бастаан социальнай карталары туттарыахтара. Ол курдук биир маннык картаны Горнай улууһугар Олесовтар дьиэ кэргэн ылыахтара. Элбэх оҕолоох ыалга коллегам Анна Васильева ыалдьыттаата. Бэрдьигэстээх нэһилиэгин олохтоохторо Альбертина уонна Николай Олесовтар түөрт оҕолоохтор, улахан игирэ уолаттар улаатаннар, билигин иккиэн үрдүк үөрэх кыһатыгар үөрэнэллэр, онтон икки кыра уоллаах кыыс оскуола үөрэнээччилэрэ. Биһи дьиэ кэргэн оттон хаамай сыалбыт-сорукпут диэн оҕолорбут, оҕолорбутун көрөн-истэн, иитэн, улаатыннаран диэн темаҕа. Ким семьялаах, ким оҕолоох, ким үлэлээх, ол дьоллоох диибин. Элбэх оҕоннон уонна тугунан субсидиянан бу дьиэ тутууппут. Көмө иһин баар материнскай капитал иһин билиҥҥи үйэҕэ көмө буолмай буолла эдэр ыалларга. Хаамай үчүгэй, хаамай туох бириэмэҕэ олоробут диэхпин баҕарабын. Хаамай оҕо бу дьиэ кэргэни дьол диэн. Оҕолорбут туһугар олоробут. Үлэлээн, хамсаан, дьоллоохпун диэн. Олесовтар иккиэн медицина эйгэтин үлэһиттэрэ, ол курдук ыал аҕа баһылыга Николай Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледжы бүтэриэҕиттэн Горнайдааҕы суһал медицинскэй сулууспаҕа фельдшерынан үлэлиир. Хонуктаах үлэлиир буоламмыт дьуһустубут түөһэспэт гына хатыыбыт. Мин хонор күммэр кини холобура дьиэтигэр баар буолар гына, или кини хонор күммэр мин холобура өрөбүлүм буолар гына. Оннук түбэһиннэри хатыыбыт. Тоһороххо иһин биир түбэһэн хаалааччыбыт. Аны инники улахан уолаттар баалларына билигин студент уолаттар үөрэхтэрин бүтэрбит бүтэрээри сылдьар икки студент уолаттардаахпыт егер олор бар олор көрөөччүлэр кыралары антан билигин оттон оннук сылдьабыт. Оҕолор бэйэ-бэйэлэрин улаатаннар уже көрсөллөр. Кыра дьахтарна арыйа ыарахан оҕус. Онтон улааттахтарына уже үчүгэй. Бэйэлэр-бэйэлэригэр сылдьаллар. Аһаҕастык кэпсэтии, үөрүүнү үллэстии, баар кыһалҕаны ырытыһыы, дьиэ кэргэни сомоҕолуур күүстээх, онон Олесовтар оҕолорун кытта доҕордуу сыһыаннаахтар. Кинилэр тугу баҕаралларын, туохха талааннаахтарын көрөн сайыннараллар, суолларын солуулларыгар сүбэннэн-аманнан көмө буолаллар. Саамай сөбүлүүрүм үҥкүлүүбүн уонна ыллыыбын. Бэһис кылааһы бүтэрдим. Биһиги улууспутугар Манчаары оонньуулара буолаллар. Ол онно открытиеҕа үҥкүүгэ кыттабын. Дьиэ кэргэн түмсүүлээх буоланнар дьиэ ис-тас үлэтин бары саба түһэн көрүөх бэтэрээ өттүгэр үмүрүтэллэр. Инньэ гынан үлэни, сынньалаҥы дьүөрэлээн, нэһилиэк олоҕор кыттарга хайаан да бириэмэ аттараллар. Онон улахан дьиэ кэргэн нэһилиэк биир бастыҥ холобур буолар ыала. Анна Васильева, Геннадий Матвеев, Горнай улууһа. Үгүс дьон биһирэбин ылан уһаттыс сылын ситиһиилээхтик үлэлии турар Алмаас кредит сервис Саха сирин олохтоохторугар байылыат олоҕу, үгүс ситиһиини баҕарар. Алмаас кредит сервис эһиэхэ анаан үлэлиир. Манчаары ньуурун күрэхтэһиитин аан бастакынан биллэн турар Чыпчаал стадионугар спартакиада сүрүн көрүҥэ национальнай многоборье арыйда. Ол курдук, спортсменнартан чалаха ситиһиилэр, тус рекордтар да олохтонулар. Спорт чалаха түгэннэриттэн Ньургиана Романова кэпсиир. Саха төрүт оонньуута биэс көрүҥүнэн ыытыллыа. Үс төгүл үс, тутум эргиир, мас тардыһыы, хапсаҕай, сүүрүү. Маҥнайгы күҥҥэ спортсменнар үс төгүл үскэ ойдулар. Ити курдук көрүҥнэринэн наардаан, күрэх биэс күн устата ыытыллыа. Манчаары оонньууларын биир сытыы киирсилээх көрүҥүнэн саха төрүт оонньуулара буолуохтара. Ол курдук, Саха сирин уһулуччу күүстээх спортсменнара Егор Филиппов, Петр Старостин, Артем Варданян, Николай Матаннанов, Алексей Козлов, Леонид Филиппов онтон да атыттар кыттан күрэҕи өссө күүркэтиэхтэрэ. Бүгүн сырылаччы куйаас күн турда, сарсыардаттан халлааммыт буруолаах, онон да буолуо стадион иһигэр күрэх тыҥааһыннаах. Быйылгы Манчаарыга сахалыы многоборьеҕа кыттааччы ахсаана 95, биэс группаҕа арахсан 70 киилэҕэ диэри 70 киилэттэн үөһэ эр дьон, дьахталлар, уолаттар, кыргыттар хатыһыылаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. Даҕатан эттэххэ, кыттааччылар истэригэр биир норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах үс Россия спордун, 20 Саха сирин спордун маастардара кытыннылар. Бу көрүҥҥэ өрөспүүбүлүкэттэн 27 хамаанда кэлбит. Нам улууһун ыччата Сергей Гоголев Манчаарыга быйыл иккис кыттааһына. Оттон олох бу хайыахтаар ылыахтаар результаппын хайдары ылбатын диэхпин баарым. Оттон иһин биир ол да буолан нормально станым диибин. Арый инники оҕус сылдьабын. Тон элбэх буоламмыт кыратык да ньиэр сыдьа буллаххына туох бэйэтэ очко бэйэтэ ахсытыр олох үчүгэй. Тренербит Эвсов Юрий Афанасьевич ити Кутуков Алексей, Артем Варданянин тренердэрэ. То барыбытын дьарыктыыр намнары. Киниэхэ дьарыктана дьабыт Юрий Афанасьевичка. Күрэхтэһии ааттыын күрэхтэһии соһуччу түгэннэр да баар буоллулар. Ол курдук Томпо аатыттан кытта сылдьар Давыд Дмитриев ааспыт Манчаарыга чөмпүйүөн эбит буоллаҕына, быйыл мөлтөхтүк ыстанан бүтэһиккэ тэбилиннэ. Күрэххэ саҥа кыттааччылар да бааллар. Ол курдук дойдуларын чиэһин көмүскүү кэлбит Хаҥалас хамаандатын кыргыттара бастакытын кытталлар. Бэйэм көрүҥ хаамай долгуйар көрүҥүм тутум эргиирэ. Онно мин бэйэм санаабар хаамай киһи бэйэтиттэн тутулуктаах көрүҥ дии саныыбын. Аты бастаан манна кэлиэхпиттэн долгуйбатаҕым. Онтон дьаһасарда тураммын атмосфератын дьэ чувствуйдааммын долгуйан киирэн барбытым. Онтон бу манна кэлэммин дьоннору көрөммүн хайдах От бэйэм туохпун чувствуйдаатаам дии. Анна долгуйан бүтаал бэйэм туохпар турукпар киирэ дьон пока. Ол иһин. Күүтүллүбүтүн курдук 70 киилэттэн үөһэ ыйааһыҥҥа Егор Филиппов инники күөҥҥэ таҕыста. 70 киилэҕэ диэри Ньурба ыччата Николай Обоев бастаата. Көрдөрүүтэ 33 миэтэрэ 5,6 сантиметр буолла. Салгыы бу көрүҥҥэ түөрт түһүмэх хаалла. Республика олохтоохторо күрэхтэһиини НВК Саха, Мамонт, НВК YouTube каналыгар быһа эфиринэн көрүөхпүтүн сөп. Юргиана Романова, Георгий Григорьев. Национальнай многоборьены тэҥэ охчуттар эмиэ биир бастакынан күрэхтэһиини саҕалаатылар. Ол курдук манна хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх кыттааччылаах. Ол курдук 32 хамаандаттан уопсайа барыта 136 спортсмен ким кыра харахтаах буоларын икки күн устата баһарыктара. Бүгүн кинилэргэ иккис күннэрэ. Сиһилии Нюргиана Егорова. Кыттааччылар ытыахтарын иннинэ ох саа туругун судьуйаларга көрдөрөллөр, техническэй бэрэбиэркэни ааһаллар. Бу техосмотрга сорох дьоннорго ох сааларыгар меткалаахтар маннык ыталларыгар ол аата туох курдук бэлиэ баар онон көрөннөр ыталлар ол иһин ол бэлиэлэрэ суоҕун иһин биһи хас биирдии туох ох сааҕа маннык лейкай туохтар ленталары сыһарабыт кинилэр ол бэлиэлэрин суох гынаарыбыт онтуйбуттар сороҕор айдаан тахсар бу киһи меткалаах онон прицелевай сакынар диэн ол иһин би ону суох гынаарыбыт хас биирдии ытааччыга бартыгар баар да боллун суох да боллун эбэһээтинэ сыһыараб Эбиэт иннинэ эр дьон эбиэттэн киэһэ дьахталлар оноҕосторун сыал диэки туһаайдылар. Бу иннинэ ыытыллыбыт республикатааҕы күрэхтэһиилэри кытта тэҥниир буоллахха, кыттааччы ахсаана эбиллибитин бэлиэтииллэр. Арый хонуутун покрытиета кытаанах. Онуттан оноҕос дьэне диэн олбохторбут анныгар ДВП-ны олордон биэрдибит. Ааспыт ыйдааҕы Намҥа буолбут чемпионатынан ылыктаан көрдөххөттөн онно Чурапчы эрэллээхтик бастаабыта. Ол кэнниттэн түөрт хамаанда оскуолара тэҥэтэ бара киирсибиттэрэ. Оннуттан өссө Үөһээ Бүлүүн Бүлүүн эбиллэн биэрдэҕинэттэн хэттэҕэс хамаанда тэҥ оҕустар. Охчуттар бүгүн куобаҕы уонна куһу ыталлар. Эр дьон 4 миэтэрэттэн, дьахталлар 30 миэтэрэттэн. Быраабыланы манна кылгастык билиһиннэрэр эбит буоллахха, бу көстөр платформаларга турар фигуралары хайаатар даҕаны иккиэннэрин суулларыахтаахтар. Холобур, биир фигура платформаҕа сытан хаалар түгэнигэр очко ааҕыллыбат. Аны фигура ханнык эмэ чааһынан сири таарыйдар эрэ очко эбиллэр. Кыттааччылар иккилии серияны оҥороллор, биирдии серияҕа аҕыстыы ытыы. Куобах бүттэ аны билигин охчуттар сыалларын кус диэки туһаайыахтара. Холобур, куобах биир очкону биэрэр эбит буоллаҕына, охчуттар куһу таптахтарына, иккилии очкону бэйэлэрин тустарыгар сурунуохтара. Охчуттар бастыҥнарын икки күн устата баһаарсыахтара. Онтон онус чыыһылаҕа муҥутуур кыайыылаах аата биллэн, массыына күлүүһүн тутуоҕа. Онон оҕунан ытыы былаһааккатыгар тыҥааһыннаах киирсиилэр күүтэллэр. Биһиги оҕо тутугар толору кубуотанан түөрт киһини кытта дьыбыт. Вот. Эр дьоннорго, ветераннарга, дьахталларга уонна женщин ветераны. Вот. Бастакы холонууга Филипп Соловьев спорт маастара кубок диэн дисциплинаҕа бастаата. Вот. Оттон бу Николай Васильевпыт эмиэ оттон түөрт киһи очколору тэҥнэстэ ветераннарга. Вот. Так күүстээх ытааччылар элбэхтэр манна. Маннаттан мин көрдөппүнэ отуттан таха команда турда. 32. Онон сүрдээх күүстээхтик бэлэмнэммиттэр командалар баралара. Онон хас биирдии кыттааччы барыта күүстээх бэлэмнээх диэн этиэхпин баҕарабын. Маҥнайгы күн куобах уонна кус түмүгүнэн эр дьоҥҥо уонна бэтэрээннэргэ Бүлүүттэн Филипп Соловьев, Николай Васильев инники күөҥҥэ иһэллэр. Уолаттарга Үөһээ Бүлүүттэн Леонид Тартакынов, университеттан Никита Николаев 16-лыы очколаах бастаан иһэллэр. Сарсын кыраҕы харахтаах охчуттар саамай кыра сыалы тииҥи ытыахтара. Нюргана Егорова, Павел Пахомов. Якутский фонд недвижимости Республикатааҕы ипотека хампаанньата Саха сирин олохтоохторугар дьиэни барыстаахтык атыылаһарга буор босхо өҥөтүн оҥорор. Ол курдук саҥа квартираны атыылаһартан саҕалаан дьиэ күлүүһүн лыхытыга диэри толору арыаллыахтара, тоҕоостоох сүбэлэрин биэриэхтэрэ. Якутский фонд недвижимости Республикатааҕы ипотека хампаанньата клиеннэрин күүтэр. Билигин биһи кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл үтүө хассарынан күндү көрөөччүлэрбит эһиги хассардааҥы саҥа күн бири анал таһаарытын көрөҕүт. Биһиги Горна иһириттэн эһиэхэ үлэлиибит. Золотник маҕаһыын эһиэхэ акциялаах ол курдук буор босхо көмүс оҥоһуктары ылыаххытын баҕараҕыт дуо? Дьэ чахчы маннык буолуон сөп. Ол курдук Золотник барым салоннарыгар кыһыл уонна үрүҥ көмүс киэргэлэрин саҥа оҥоһуктарын эһиги атастаһыаххытын сөп. Золотник салоннарыгар эһигини күүтэллэр. Бинтиэпкэни тыга 127 кыттааччы уонна 127 хамаанда кытынна. Бу көрүҥ сыл ахсын тупсар, холобур быйыл аан бастыы кыттар хас да улус баар. Бу күрэхтэһиигэ биһиги корреспондеммыт Дьулус Иванов сырытта. Ытыы тыҥааһыннаах уонна тургутуулаах спорт көрүҥэ улахан маастарыстыбаны уонна ньиэрбэни эрэйэр. Винтовканан ытыы күрэх атын спорт көрүҥнэригэр тэҥнээтэххэ ыһыыта-хаһыыта суох чуумпутук буолар. Спортсменнар бэйэ-бэйэлэрин кытта сибигинэйэн кэпсэтэллэр. Бүгүн түөрт группа уонна тоҕус смена баар. Урукку оонньууларга тэҥнээтэххэ, бэтэрээннэр, дьахталлар биэһиннэриттэн, онтон эр дьон биэһин биэстэриттэн кыттар буоллахтарына, быйыл пандемиянан сибээстээн биэһинин туола илик кыттар бэтэрээннэр эмиэ бааллар. Хас биирдии кыттааччы кыайыыга дьулуурдааҕа, ким хайдах дьарыктааҕа арылхайдык көстөр. Бинтиэпкэннэн ытыы күрэххэ аан бастакытын Ленскэй, Анаабыр, Абый, Эдьигээн улуустара кытталлар. Быйылгы уратыбыт диэн биһиэхэ хассыҥҥы хассын куропатка киирэр. Икки көрүҥүнэн результат тахсар белка уонна куропатка иккиэн холбоһон командныйдарынан. Онтон спорный момент буолар түгэнигэр белка последняя сериятын көрөһөн барар. Эр дьоҥҥо уонна дьахталларга бастакылар 282 очколаах Станислав Саввин, Горнай улууһа, 278 очколаах Сахая Барохина, Амма, Манчаары оонньууларын чөмпүйүөнэ уонна рекордсмена Саха Республикатын спордун маастара Мэҥэ Хаҥаластан Гаврил Сидоров 277 очколаах. Битте уже это биттибит. Нормально это. Рекорд суох. Коронанан сибээстэн буолбат буолар диэннэр куттаабыттара. То буолбута үчүгэй бэйэ. Спорт бир сайдаллар буоллун. Уолаттарга уонна кыргыттарга Нам улууһуттан Прасковья Осипова 278 очколаах, Антонов Ярослав 277 очколаах Горнай, Любовь Карачина 276 очколаах Үөһээ Бүлүү. Пандемия бириэмэтигэр ытыллар буолан дьоннор хохтор диye, например, зрительлер игин. Кырдык то хаос, непривычный хаос дьоннор хохтора. А так, а так нормально. Конечно, групповой бастаатыбыт ол үчүгэй. Олох общий түмүккэ пока кисэбит, блин, горныйдар ең атыттар хадағаталларыттан туруктаах болу. А так, конечно, биһи өссө күскэ үллэхпитин хэбэтэ. Олох күскэ. Оны теме тохтон тон фактор элбэх булла. Холобур, биир икки аталаах хайдах? Те биир икки ататаха холобур эти бетераммит кыратык долгуйан ылла. Онтука результата түһэн ылла онтука таһалтаан. Тэһин дьигинэн аҕайах күрэхтэһиилэринэн иһин бэлэмниэ сатааппыт психологическай подготовка отдельно эмиэ барбыта. Онно те ровно мааҕын хайаан бүппүтүгэр, ыта киирбитигэр Тете баҕар бэйэм да тугум буолуо, ровно тахан хаалбытым. Мигин судейский коллега старший судья ыҥыран ылбыта ол иһин ити. Онно эмиэ недопущение от били контрол хоп балааллаа дии. А так в целом команда үчүгэйдик ыттытыахха. Бэтэрээннэргэ 275 очколаах Анна Павлова Горнай, Александр Николаев 263 очколаах Сунтаар, Мэҥэ Хаҥаластан Клавдия Тихонова 259 очколаах Кыайыы өрөгөйүн биллилэр. Дьулус Иванов, Арсен Степанов. От ыйын ахсыс күннээҕи хассарытын тэҥҥэ бииргэ көстөлөрө көрөөччүбүтүгэр эһиэхэ барыгытыгар махтанабыт уонна биһиги хассардааҥҥа эфирбитигэр ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук, Ньурба улууһун физкультураҕа уонна спортка салалтатын салайааччыта Роберт Александрович Алексеев бүгүн биһиги биэрбитэ кыттыынылар үтүө хассардына. Үтүө хассардана. Роберттан дьэ Ньурбаттан төһө элбэх киһи буолан кэллигит, айаҥҥыт хайдаҕый? Ньурбаттан биһи команда автон спортсмен, уон делегация ограниченияларынан бастыы группаҕа алтон спортсмены кытта уон делегацияны диэннэр анааннар тонну команданан кэллибит. Айаммытын оттон ПЦР туттарар буолан оҕолорбут уон аҕыстарын туола илик оҕолорбут ПЦР туттарар буолан куоракка аһамаран бу бээһэ кэллилэр уонна икки команда основной командабыт икки автобуһунан Ньурбаттан кэллилэр. Айаннар отто этэҥҥэ кэллилэр үчүгүйдик. Бара этэҥҥэ оттон анализтарын туттаран аастылар. Анализпытын отто ПЦРга 17 оҕо туттарда отто барыта үчүгэй. 100% барыларын киэн үчүгэй. Это бэртин бир хас биирди хамаанда барыта ох курдук оҥостон кэлэ сылдьар эрэ, оттон дьэһиги билигин хас көрүгүнэн кыттаар сылдьаҕытый, кытта сылдьаҕытый уонна оттон ханнык көрүҥнэргэ олох дьэ иннибитин биэриэхпит диэн олох туруна сылдьаҕыт. Биһиги оттон Ньурба хамаандата уопсайынан бу Манчаары оонньуутугар 11 көрүҥтэн 9 зачет биэрэр көрүҥҥэ кэллибит. Хапсаҕай, хапсаҕайга оттон эрэнэбит онно киисиэхпит диэн уонна многоборьебыт баар Федоров Вовабыт, Боев Колябыт кытта сылдьаллар. Уонна якутские прыжки үчүгэйдик кыттыахпыт диэммит эрэнэбит. Онно бэйэбит рекордсменмыт Виталий Васильев уже бэһис төгүлүн кыттан эрэр. Уоннаттан биирдиилээн иһин биир көрүҥнэр битиэр олох үс этаптаах сбордор ааһаммыт бэлэмнэнэммит оттон кыайыыга-хотууга диэн эрэнэммит оттон биир кэлэн турабыт. Бары көрүҥмүтүгэр барытыгар үчүгэй отбор ааста бэйэбит испитигэр Ньурбаҕа уонна оттон оннук курдук сборданан бараннар бу манна Манчаарыга айаннаан кэлэн турабыт. Төһө уустук буолла хобур тэһин бир баҕалаах маннык олох Манчаары оонньуутугар бэйэтин аататыан баҕалаах спордунан дьарыктана сылдьар ыччат элбэх буолла. Оттон төһө уустуктук дьэ сүүмэрдэһэн ааста? Итиннэ буллаҕына хас көрүҥ аайы биһиэхэ эппиэтинэстээх тренердэр бааллар. Ол тренердэр оттон холобур мас тардыһыытыгар иккилии иин холобур туох баар күрэхтэһиигэ кэлээри отборга. Онтон оттон бэйэлэрэ эппиэтинэстээх тренердэр оннук отбору сбор кэнниттэн оттон матчевай туохтарын оҥороннор оннук бастыҥ нүөмэрдэрин талан кэллэр. Оттон иһин хас көрүҥ аайы оннук күүстээх отбор ааста. Пандемиянан хайаммыт хаҥа дьыл иниэр дылы сбору олох тохтотоннор бэйэбит сбор буолбата, ону бу хаҥа дьыл кэнтэн оттон бэйэбит оройуоммутугар оперштаб решениетин оттон көҥүллээммит көҥүллээннэр дьарыктарын оттон хаҥа дьыл кэнтэн усиленно ыыттылар. Оттон бэлэмнэниигэ туох улаханнык мэһэйдээбэтэ, оттон бары этэҥҥэ доруобуйалара үчүгэй, оннук сбор олох туох курдук аастылар олох усиленный туохха киирэннэр. Ким кыахтаахтар олох кэллэхтэрэ? Отык ким кыахтаах кэлэн оттон аха Ньурба оройуонуттан манна кэлэн бээлэрэ Ньурба оройуонуттан представляйдааннарыттан кыахтаах кэлэн турар манна Манчаары тур. Оттон Роберт бир хас биирдии кыайыыга өттөн биллэн турар саамай оттон өйөбүл тирэх буолар дьоннортон биир дойдулаахтар буолаллар. Оттон быйылгы биллэр курдук күрэхтэһиибит көрөөччүтэ суох ааһар. Онуттан хайдаҕый хобур тэһин бу спортсменнарга иһин биир өйөөн тиийэриҥ буолуо дии күрэхтэһэр быластааккаларыгар. Көрөөччүтэ суох диэн иһин биир олох ураты буолуо. Көрөөччүтэ суох диэн холобур спортсмеҥҥа бээтигэр даҕаны били туох оҕус. Ыарахан дуу чэпчэки? Ыарахан оҕус. Сорох спортсмен оттон били спортсмен хас биирдии спортсмен бэйэтэ атын-атын туохтаах настройкалара оннук буолар ону холобур зрителя суох буоллаҕына сорохтор сатаан табыллыбаттар зрителлаахха табыллар спортсменнар бааллар холобур маннык борсуйдаттаха кураж хабахтарын наада зрителлаах буоллааттан оннук хаһыы баар буоллааттан били спортсменнарбыт өссө онно хайааннар үлэлииллэр турукка киирэннэр аха турукка киирэллэр оннук түргэн оҕус буолар. Тонунан били олар энте биһиттэн көрөөччүлэрбит күөх экран нөҥүө бэйэлэригэр өйдөрүнэн санааларынан тиэрдиэхтэрэ диэн биһиги эрэниэххэ онуттан түгэнинэн туһанан таһастардааҥҥа биири нөҥүө эн дойдулаахтарга ыҥырыгын оҥороххун. Оту биһи Ньурба оройуона олохтоохторо барыттан эмиэ телевизорынан көрөн хин биир бэйэбит улууспут уолаттарыгар спортсменнарбыт ырыа дьаллар. Онон бу манна кэлэн бараммыт предложение хачайдаатыбыт. Итиннэ олох прямой туохха көрөннөр оройуон бартаттан билигин хайатах мин билэрбинэн олох бу команда кэлбитин ыадьаннар Манчаарынан олорор буолуохтаахтар. Тут биһиги Роберта нэһирэддээн бу Ньурба улууһун хамаандатыгар ситиһиэри баҕарабыт. Онуттан үгүстүк бу пьедесталга таххаргытыгар, оттон быйыл ото хамаанданнан быһаарахтара диилэр. Онон биһиги кыайыылаахтар ахсааннарга иһитини көрүөхпүттэн эмиэ эрэнэбит ситиһиилэри. Ону көрсүөххэ диэри. Колми хампаанньа көрөөччүлэри барыгытын Манчаары Ньурас саха төрүт көрүҥнэригэр 21 спартакиада өрөгөйдөөх аһыллыытынан ититик истинник эҕэрдэлиир ким бастыҥ бэлэмнээх, кыайыыга, хотууга, кэрэҕэ-сырдыкка биир бигэ санаалаах буолууга ордук бэлэмнээх ол кыайдын. Колми хампаанньа күн бүгүн уонна инникитин даҕаны эһиги эрэллээх партнергутунан буолуоҕа. Колми хампаанньа эһиги эрэллээх партнергут. Манчаары Ньургун спартакиадатыгар саамай тыҥааһыннаах киирсиилэр Хотугу многоборьеҕа буолаллар. Ол курдук бу көрүҥҥэ 1987 сыллаахха Саха сирин хамаандата аан бастаан Красноярскай куоракка, онтон эһиилигэр Россия чемпионатыгар утугу кыттыбыттара. Онтон ылата бу көрүҥ күүскэ хаһайынна. Хотугу многоборьеҕа Евгения Арианова сырытта. Элбэх өҥөнү оҥорор спортивнай комплексыгар бүгүҥҥүттэн хотугу многоборьеҕа күрэхтэһии саҕаланна. Ол курдук, Хүрбэ аҕыс хамаандаттан 93 кыттааччы кытта кэлбит. Ол курдук, биһиэхэ бааллар Россия чемпионнара, рекордсменнара. Бүгүн буоллаҕына биһиэхэ бу северный тройной прыжок буола турар. Уопсайа биһиэхэ биэс көрүҥ буолар. Метание тензена на хорей, метание топора на дальность, уонна бүтэһик көрүҥмүт прыжки через нарты. Уонна бу биһиэхэ многофункциональный бу зал бары көрүҥҥэ барытыгар сөп түбэһэр. Кыргыттарга Нюрюнгри куораттан Хотугу многоборьеҕа Россия спордун маастара, рекордсмена Илона Винокурова ааспыт Хүрбэһис Манчаары оонньуутугар иннин кимиэхэ да биэрбэтэҕэ. Оонньууларга анаан тутуллубут эбийиэктэри үрдүк таһымнаах диэн сыаналыыр. Үчүгэй баҕайы спорт объектарын наһаа кыраһыабайдар, все готовые спорт объекты. Атын организацията эҥин үчүгэй баҕайы. Атын манна мас буолан син төһөмө пружинистай курдук. Маннык Маннык тройной национальный прыжокка самый үчүгэй зал. Россияҕа хотугу многоборьеҕа юниордарга бастыыр иһин икки төгүллээх абсолютнай кыайыылааҕа. Наартаны хөттүү уонна ойон рекорд олохтообут ыраах Өймөкөөн улууһуттан онус кылааһын үөрэнээччитэ Георгий Сафронов спартакиада бастыҥ күрэхтэһээччилэри кытта бэйэтин кыаҕын холонуоҕа. Атмосфера олус үчүгэй, киһи буола долгуйар. Ынырык кэтэһиилээх күрэхтии. Хахабыт сирин спорт бырааһынньыга диэбит курдук. Хаха эрин олимпиада того. Спортсмен бары роска долгуй сылдьаллар. Рекорд бää турара буолу дьаһаныбы. Бара заряженныйдар харахтара эрэ көстөөдө. Үчүгэй баай. Дьарык те. Ата олох үчүгэй. Вообще күнүнэн күнүнэн ааҕар этибит хараҕар доҕотторбун кытта. Манчаары буолар үс күн хаалла, индиһэ ура кэлэн хаалла. Ону тэҥэ хотугу многоборье спортсменнара бүгүн сүүрүүгэ, аны сарсын аркааны быраҕыыга күөн көрсүөхтэрэ. Евгения Арьянова, Георгий Григорьев. Өсөлгө түһэ сытына күндү көрөөччүлэрбит биһиги хассыардааҥы биэрибитигэр Манчаары Ньурга кыттар хамаандалары салгыы көрсөбүт. Ол курдук бүгүн биһиги хассыардааҥы таһаарыбытыгар кыттыыны ылаллар. Анаабыр улууһун хамаандатын бэрэстэбиитэллэрэ, ол курдук бу улуус хамаандатын бэрэстэбиитэлэ Мария Платонова уонна бу улуус хамаандатын халайааччыта Амина Корнилова үтүө сырдана. Отон дьэ Манчаары дойдутугар ыытылар оонньуулар ыытылар дойдутугар кэлэҥҥит эһигиттэн улахан айан айаннаан кэлбит буолуохтааххыт. Ото айаҥҥыт суолгут хайдаҕай? Биһиги Анаабыр хамаандата уопсайа үөрдэн буолан кэллибит хамаандабытыгар. Ата километрдан аахсахта үс тыһыынчаттан тахха километр тэйиччи Дьокуускай куораттан. Аты туохпутун кэсээтэххэ биһиэхэ билиэппит сыаната 35 тыһыынча. Оттотунан Аллахха 39-ка диэри тиийэр. Бу улахан оонньууларга биһиэхэ улахан төһүү күүс көмө буолар Министерство спорта биир өттүбүтүн төлүүр проездпытын. Онон эти улахан көмө буолар биһиэхэ. Онтон биир өттүбүтүн улуус дьаһалтата төлүүр. Түөртэн киһиттэн биһиэхэ 30 киһибит спортсмен, алта тренер, баһылыкпыт уонна үс представитель буолар. Отон дьэ хамаанда хастаабын туһунан тарбахпын. Төһө киһилэ, ол төрдөн киһилээх кэллигит эһиги. Орто хас төһөнү хамаанда? Ото хамаандабыт эдэр диэххэ сөп, кини орто хаспыт сүүрбэ биэс, сүүрбэ алта хастаахтар. А так оттон пандемиянан оттон эрчиллиилэр ыарахан соҕус ыарахаттары көрүстүбүт уонна Биһиэхэ кыһыммыт наһаа уһун, сайыммыт хойутуур буолан, чэпчэки атлетика, якутские прыжки, национальный многоборье курдуктары биһиги наар залга бэлэмнэнэммит ситэтэ суох курдук этибит. Ол иһин эрдэ бэс ыйын саҕаланыытыгар кэлэммит куоракка, Дьокуускай куоракка бэлэмнэннибит. А так плана сэттэ көрүҥҥэ кыттабыт. 30 спортсмен. Онтон биир ый устатыгар син урукку сыллардааҕар үчүгэйдик дьарыктанныбыт дии Бу үс көрүҥҥэ оттон уже чисто барыта саҥа кыттар оҕолор. Биир соҕотох Григорий Туприн диэн ааспыт Үөһэ Бүлүүгэ буолбут Манчаарыга кыттыбыт уол баар, быйыл эмиэ национальный многоборьеҕа кытта сылдьар. Уонна урукку кэмнэргэ кыттыбыт спортсмен диэн суох, а так урут кыттыбыттартан тренердэр бааллар. Очоруку кыттыбыттар билин дьэ кинде тренер хастаабыгар көһөннөр дьэ хаҥа ыччаттары бэлэмниһи дьалар. Оттон дьэ түспүт иһин туттан хадда төһө өһүлээтилэр бу кыттааччылар бээлэрэ спортсменнар аһаталлара хиэтэллэр оттон хаама механахпар тутлуктаа оттон аһаттан буллаачы. Аты биһигини Даниловтар ааттарынан оскуолаҕа түһэрдилэр. Үчүгэй баҕай сөрүүн. Бу билигин бачча куйаас күннэргэ олох үчүгэй. Он аһыыр, аһыыр да сирбит чугас. Онон бэттээхэ дии саныыбыт. Онно аттыбытыгар душ баар, туалеппыт барыта баар. Үчүгэй баҕайы шатердары туппуттар, аһыыр сирбит, аспыт. Үчүгэй, это биһиги тотобут, спортсменнарбыт даҕаны куһаҕан улаханнык туохта маннык претензия суох диэххэ сөп. Отуон оттон Анаабыртан кэлбиттэр түмэһинэхпэттэн дьэ эт хаан сиин өттүнэн дьолу хаамай бэлэмнээх буолуохтаахтар тойо тохоттоло дьэ балыктары бустааттаҕа дии. Онон кыһыны быһа бэлэмнэммит буолуохтаахтар. Онтон чахчы даҕаны бу уһун бу хайыҥҥы көрүҥнэр буоллаҕа дии бу Манчаары ньуулара диэн. Маныхаттан инникитин хобур итинник спортсменнэр бэлэмнииргэ түһэн биир улуус иһигэр туора программа ылан турар буолуохтаах. Инник салгыы спортсменнэр бэлэмнээн таһаарарга. Биһиэхэ ыллаҕына бу сүүрбэ сылга улахан баҕайы саҥа спортзал киирбитэ. Ол иһин билигин бэлэмнэнэрбитигэр арыый условия баар диэхпин баҕарабын. Уонна оттон туох баар туохпутунан күүспүтүнэн уонна оттон оҕолор бэйэлэрэ эмиэ бу дойдубут улууспут туһугар диэннэр студеннар иҥин өттүлэриттэн кыттыы эмиэ баар үчүгэй. А так буоллаҕына Оттон туохха баһыыбалыахпын баҕарабын, түгэнинэн түһүнэммин бэйэбит дьаһалтабытыгар, биһиэхэ бу кэлэрбитигэр сбор барарбытыгар аспытын, питаниебытын, спорт питаниебытын иин барытын үчүгэйбэтик көрдүлэр. Ол иһин оттон оҕолор сөптөөх ханнык таһыллааҕар үчүгэйдик дьарыкка хайаатылар кыһалыннылар. Онон дьарыгы аастыбыт. Оттон мин этиһим биир бу Манчаары Ньурга кыттыан баҕалаах ыччат даҕаны элбэх буоллаҕа диэн биир. Улуус таһыгар быйыл буолан холобур биллэн турар пандемиянан хааччахтааһына киирбиттэрэ. Хамаанда хастаабыгар маныаха оттон дьэ бэйэҕэ дискэтигэр дьэ сүүмэрдээһин төһө уустук этэй? Ото сүүмэрдээһин биһиэхэ бу сыл хаҕалынтыттан барбыттара. Оҕолор бастаан дьарыктанан бараннар бу сбор иннинэ сүүмэрдээһин барбыта. Баҕалаахтар бааллар. Онтон эмиэ кыһыы-аба диэн баар буоллаа дии. Оннук эмиэ спорнай да түгэннэр баардылар бэйэбит испитигэр. Ото бу тренердэр көрөннөр бэйэлэрэ тугунан ыллахтара дии. Күрэхтэһиннэрин күрэхтэһин хаамыы үчүгэйдэрбитин диэбит курдук. Чахчы бэлэмнээхтэрэ. То биһиги Анаабыр улууһун хамаандатыгар биллэн турар бу күрэхтэһиилэргэ ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна Биллэн турар, билигин барыта биһиэхэ бу күөх экран нөҥүө онлайн хитиминэн ыытыллар, онон тэһиги улууска дьоно эһэргитэ барыта туму телевидениенэн көрөн олорор буолуохтаахтар, бэйэлэрин дьонноругар онон түмэһэн түгэнинэн туһанаҥа төһө дойдугу дьонугар ыҥырыаҥ өрө хотун Биир дойдулаахтарбытыгар Анаабыр улуһун олохтоохторугар биһиэхэ үчүгэй баатык ыадьын, биһиги эһиги поддержкаҕытын чувствуйдуубут, ылынабыт уонна кыайыы өрөгөйдөөх тиийиэхпит диэн эрэннэрэбит. Наһаа үчүгэй дии. Бүгүҥҥү хастадааҥы фибити кыттыыны кытары махтанабын. Уонна ситиһиилэри биллэн турар спортка. Уонна инникитин даҕаны саҥаттан саҥа ааттары таһаара тураргытыгар оттон бу маннык пандемиябыт уҕараан оттон арыы кыттааччы ахсаана элбээн түмэннэхпар үгүс ыччакка саҥа ааттаралла турдалары баҕарабыт. Күн бэҕэһээ үөрүүлээх аһыллыы кэмигэр Чыпчаал стадионугар биһиги Манчаары сиэттэрэ диэн өрөгөй ырыаны истэн аһардыбыт. Бу ырыа туһунан сиһилии биһиэхэ Ньургиана Романова билиһиннэрэр. Горнай улууһун Чыпчаал стадионугар улуустартан сүүмэрдэнэн кэлбит хамаандалар добун түһүлгэни олохтуохтара. Манчаары оонньууларын тэрээһиннээхтик көрсө, кыайыыга дьулууру сириэдитэн Манчаары сиэннэрэ диэн өрөгөй ырыа дуорайы. Ырыа айыллыбыт историятыттан билиһиннэрдэххэ, хоһоон ааптара Василий Николаев, Данил Санников матыыпка түһэрэн ырыа гынан көтүппүтэ, Игорь Константинов ырыаны толорооччу. Манчаары сиэннэрэ. Быстыбат быйдар, эстибэт элэйбэт эрчимнээх Бастакы ыйытыым ырыа тылын ааптарыгар Василий Игнатьевичка бу Манчаарыга анаммыт ырыа хайдах төрөөн тахсыбытай? Манчаары сиэннэри диэн хоһоонум отуттан таххаһыллааҕыта айыллыбыта. Ол төрүөттээх, тоҕо диэтэххэ, дойдум Манчаарыны кытта сибээстээх курдук. Ол буоллаҕына, мин төрөөбүт сирбэр Баппаҕаайылы Көчөөнүгэр онтон икки көстөөх Иһэрдээх диэн сиргэ Манчаары хонон ааспыт. Кырдьык хонон ааспыт быһыылаах, тоҕо диэтэххинэ, Горнай улууһугар кини биэстэ-алтата хонон туораабыт буолуохтаах. Ис хоһоонугар буолла биһиги Манчаары сиэнэ буоламмыт бу оонньууларга үчүгэйдик кыттыаҕыҥ уонна саамай главное Манчаары оонньуутугар туох даҕаны хос санаата суох, хос тыла-өһө суох, эйэлээхтик, иллээхтик бу Манчаары оонньуутун ыытыаҕыҥ уонна Манчаары оонньуутуттан тирэҕирэн күүстээх, уохтаах, кыахтаах Манчаары курдук дьоннор үөскээн таҕыстыннар диэн ис хоһоонноох. Василий Николаев хоһоонугар Данил Санников оччолорго оскуолаҕа бииргэ үлэлиир кэмнэригэр матыып айбыта. Спортивнай марш тэтиминэн ылланар ырыа маҥнайгы доҕуһуола байааҥҥа түспүтэ. Ис хоһоон өйдөөх үчүгэй. Күүстээхтэр быһыйдар сымсала диэн туохтан дьахай ис хоһоонноох бары иллээхтэр-эйэлээхтик күрэхтэһиэн оонньуоҕун диэн үс күннээх түүн дэннэ өссө ону сөбө хоһоонноох сөбө хоһоон этэ. Ол сөбүлээбитим. Ол иһин туох уһаппакка эмискэ уһуйан ааспытым. Манчаары сиэннэрэ өрөгөй ырыаны толорооччу Игорь Константинов Дьокуускайдааҕы Марк Жирков аатынан музыкальнай колледж академическай толоруу отделениетын бүтэрбитэ. Идэтинэн Горнай улууһун духовнай киинигэр ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Фонограмматын таһааран баран Сразу записьтана сүппүт уонна бастакы сүрэхтэниитэ Тэтим радио таххыбыта. Вот таххан баран буоллаҕына ол кэнниттэн буолла куоракка таххан Горнай улууһун күнүгэр ыллаабыппыт. Ол кэнниттэн дьэ уже бүтэһигэр сиһилии кыдьык бурыаны хайда эрэ олох чочуйан Манчаары оонньууларыгар олох эбэһээт киллэриэххэ эбит наада диэн түмүккэ тиийэн кэлэн тубу Манчаары оонньууларыгар хайаан эрэбит ыллаан дуораһытан эрэбит. Төрөөбүт сиргэр тапталгын кытта үрдүк спортивнай ситиһии ыкса сибээстээх. Кыайыыны түстүүр Манчаары сиэннэрэ диэн өрөгөй ырыа саха таптыыр оонньууларын эттэригэр-хааннарыгар иҥэринэ сылдьар спортсменнарга эрэли, дьулууру үөскэтиэ. Талааннаах эдэр киһиэхэ улахан чиэс тиксэн Манчаары оонньуутун өрөгөйдөөх былааҕа күөрэйэр кэмигэр Чыпчаал стадиоҥҥа Игорь Константинов көмүс куолаһа эйээриэ. Юрген Романова, Арсен Степанов, Семен Афанасьев. Үлүс сэргиирибит бу дьолбут, бу айар үлэбит этиҥэ, бу ыллыы Ити курдук Манчаары иһиттэрэ диэн өрөгөй ырыатын туһунан биһиги сиһилии билистибит. Онтон бу спартакиадаҕа дьиэ кэргэнинэн кытталара олус үөрүүлээх. Ол курдук Кэбээйи улууһун Чагдатыттан төрүттээх түөрт оҕолоох Марианна уонна Федор Дмитриевтар дьиэ кэргэттэриттэн быйыл Манчаары спартакиадатыгар үс оҕолор кыттар. Ол иннинээҕи буолбут спартакиадаларга ыал аҕата Федор Дмитриев мас тардыһыыга алтата кыттан, түөттэ бастаан бириистээх миэстэҕэ тиксибитэ. Онтон Дмитриевтары кытары коллегам Евгения Арианова көрсөн, спартакиадаҕа ханнык көрүҥҥэ кытталларын, туох үгэстээхтэрин туһунан сиһилии билистэ. Ол туһунан кэлэн материалга билсиэҕиҥ. Аҕа бигэ тирэхтээх буоллаҕына ыал көмүскэллээх, чиҥ тирэхтээх, ыал оҕо тускуллаах буолар. Ол курдук Кэбээйи Чагдытыттан кыра саастартан спорду сэҥээрэн, таптаан улааппыт Давыд, Яков уонна Фаина Дмитриевтар быйылгы спартакиадаҕа кытталлар. Улахан уол Давыд быыһыыр сулууспаҕа үлэлиир. Спартакиадаҕа бу иккис кыттааһына. Биһиги кыра эрдэхпититтэн биһиэхэ аҕабыт, биһиэхэ холобур буолар. Кини спорт маастара, мастардыһыт. Биһиги кинини көрөммүт, урут кини курдук буолуохпутун баҕарар буоллахпыт дии. Ол иһин кини курдук кини биһиэхэ мотивация буолар буоллаҕа. Ол иһин кини улахан махталбытын тиэрдэбит аҕабытыгар, ийэбитигэр эмиэ, ийэбит эмиэ биһини иитэн-аһатан, таҥыннаран диэбит курдук көрөн-истэн, бу курдук иитэн улаатыннаран таһабыттара улахан махталбытын тиэрдэбит. Иккис уоллара Яков Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет инженернэй-техническэй институтун бүтэрэн билигин Модун спортивнай кииҥҥэ инженеринэн үлэлиир. Атах оонньууларыгар өрөспүүбүлүкэ түөрт төгүллээх чемпион. Биһиги аҕабыт тренер Дмитрий Федор Николаевич Саха сирин күүстээх спордун маастара, мастардыһытыгар. Кини буоллаҕына Манчаарыга 99 сылтан Тааттаҕа кыттан саҕалаабыта. Онно кытыннаҕына мэтээл ылар. Оны төттө кыттан төн металлах, оны спортивный игры народ эме икките кыттан икки металлах, алта металлах. Мин урут оҕордохпуна аҕабыт туохта барына бары дьарыктаан саҕалаабыта. Аны кыра дьон көрөр буоллаа ким ханныкка туохтааҕын аны тустар этибит, боксулаһар этибит. Онтон улаатан истаамай тугум уруһум иин уһун оҕус буолаҕа ол иһин маска атаҕын үтэ кэлдирбитте анны кайталаан хаҕалаабытым ол иһин бэйэм атаҕын үтэн сөбүлээмин билигин да дьарыктанабын. Онтон удьуордаргытыттан бааллар да үһүөхэ маннык күүстээх дьоннор? Удьуордарбыттан күүстээх дьоннор бааллар. Аны эбээм наар кэпсээччи. Ким хайда баарына ол кинилэр даҕаны эмиэ биһиэхэ баар дии саныыбыт. Онтон соҕотох кыыстара Фаина Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын медицинскэй институтун быйыл бастакы курсун ситиһиилээхтик түмүктээтэ. Кини аҕатын удьуордаан мас тардыһыыга оҕолорго Саха сирин икки төгүллээх уонна Россия чемпиона, спордун маастара. Мин буоллаҕына 65 киилэҕэ киирсэбин. Дьарыктаммытым 4-3 сыл буолла. Мин кыра эрдэхпиттэн убайдарбын кытары күрэхтэһэр этим. Бастаан атах оонньуутун сэргээбитим. Ол кэнниттэн мастардыһы үчүгэй дии санаабытым уонна мастардыһынан дьарыктанабын. Манчаары оонньууларыгар кыттаары сылдьар спортсменнарга баҕарыам этэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, ким күүстээх кыайдын. Дмитриевтэр кырачаан уулары Федя бэһис класс үөрэнээччитэ. Кини эмиэ мас тардыһыытынан дьарыктанар. Ону таһынан аймахтара, аҕаларын балта Елена Дмитриева уонна тастыҥ бырааттара Артем Дмитриев булдьаннан ытыыга бу спартакиадаҕа эмиэ кытталлар. Ол курдук чөл олохтоох Дмитриевтэр дьиэ кэргэҥҥэ Манчаары оонньууларын спартакиадата улахан оруоллаах. Удьуортан инники кэскилгэ бэриллэн иһэр үтүө үгэс буолар. Евгения Арьянова, Павел Пахомов. Манан биһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэрэбит анал таһаарытын түмүктүүбүт уонна көрөөччү бэс санатабын эһиги бүгүн күн устата чэпчэки атлетикаҕа, мас тардыһыыга, кылыыга, тутум эргииргэ күрэхтэһиилэри көтүппэккэ көрөөрүн диэн уонна оҕунан ытын эмиэ көтүппэккэ көрүҥ. Уонна биллэн турар киэһэ 7 чаастан Кырсаада Куотин Өрөспүүбүлүкэтээҕи кэрэ куолар күрэхтэрин уонна 9 чааска Манчаары нөрөн күннүгүн көтүтүмэҥ. Биһигинниин бииргэ буолуҥ, аныгыска эфиргэ көрсүөххэ диэри.